Ki khon ka Raij Mynso ynne ka sngi da pyndep ki ya ka lehniam Beh Deiñkhlam Beh Kymphui, kawa man ka lehniam wa chisien chisnem, heiwa da sdang ya kani ka lehniam ha uni u snem nadooh ka 22 tarik uni u bnai, heiwa da pyndep ya ki lehniam wa boon jait katkam ki sarin yong ka Beh Deiñkhlam Beh Kymphui. Ynne ka sngi pynkut chwa wow sdang ka bynta wow pyndep ya ka lehniam, da em ka yalang wa tbian ha yung Seiñraij Mynso hapdeng tyllu heiwa u MDC ka Nongjngi, u E. Teron da man u kam u kongsan. Kani ka lehniam ki khon ka Niamtre ka Raij Mynso toh chwa wow wanrah ya u kba u khoo na hali cha yung, wei wow yada ya u wa kiwi ki mar rep na i sih i bam khñiang, wei khamtam leh wow yada ya ka chnong ka thaw, wow yada ya ki hajar ki khon ka raij ka elaka, na i kjut i chitom saja wa kiwi kiwi, iwa man i sih iwa ye u ktah ya ka imlang sahlang. Heijooh i por ya kani ka lehniam da pyndep ya ka hajrong wow pan i yada, deiwa e ngooh e dem ya ki blai ki syiem, ki blai ryngkaw, wow e ki kamjooh leh i kyrkhu kyrdoh ya ka imlang sahlang waroh kawi. Ynne ka sngi hadien wa da kut ka yalang na yung ka Seiñraij da hiar wan cha yung Langdoh, wow pyndep ya ka e ngooh e dem wa i suit i chur, yeiwa da pyndep da ki waheh ka raij kam u Langdoh, u Daloi wa kiwi. Hadien wa pyndep yei suit i chur da mih na yung Langdoh, wei da lai da rah ya ki kymphui kiwa man ki deiñ wa da tah hei saphup, wei da seh ya ki kattu katni tylli ha tymbut luti, nadooh na khloo blai cha yaw, wow tyngkheiñ ya ki chken wa da pynthiah harud sarok, kam ka dak wow tyngkheiñ ya ka khlam, yeiwa da pynbud wan sa i e ngooh ya ka um Ñiaw Wyrnai, kawa em ha yaw chwa wow hiar cha kani ka um. Na yaw da mih wow lai cha i thaw wa tip kam ka Tre Madan Mari, heiwa da pyndep ya ka kñia Syiem Khlam Syiem Dait, heiwa da e kñia da kawi ka sniang. Ka lehniam ynne ka sngi da man ko kawa lai bait, wei kawa phooh wa pheiñ, heiwa da pyndep ya ka katkam ki hukum ki adong yong ka niam wa da sikai da pynjooh nadooh warim.